Bueno, pues así llevamos ya el 6 Ibiza. Hemos estado haciendo muchas series de pruebas porque el muchacho lo quiere de abre y de cierra. Ya no da en ningún lado. Si es verdad de que, bueno, hemos tenido que quitar todo el enredo de plástico porque no había manera. Y otra cosa, no, pero los sillones están puestos. Los sillones están puestos. O sea, este coche va a llevar sillones puestos. Ahí abajo, que no se vea, pero lleva doble fondo, donde van a ir todos los amplificadores, ¿vale? Todo esto, irán moquetado, todo listo. Y bueno, vamos a empezar con el sistema de cableado, vamos a hacer las baterías, vamos a hacer más cositas, pero bueno, ya tenemos el turbo terminado. Ya veremos, ver, porque encima de eso vamos a poner 4 medios de 8, vamos a poner 2 drivers y vamos a poner 4 tweeters. Todo de abre y cierra.